wao kuti chipandicho chiganizire koma popanga chiganizocho tiganizire zinthu zambirimbiri zonsezi kuti tikachotsatitsati maimpi angati chifukwa panopa amatha kumanyada kumanena kuti ife wathu ndiseko deputy speaker ndo UDF sinkhani yogawa chipani ngati pali vuto akambe kuti vuto lidali pati alipeze vutolo chomwe chidapangisa kapange support wina zimatha kukhoza chipani kusiyando kwachosa chipitirabe kutha chipani chija chipitirabe kutha musa pano mwempiru ngangati koda UDF ku branch yakuno ni mmozi kumachinga nda awiri pali jolo balawo pali muluzi mina songa pali yena chidachoka pomwe chida kuposa treni chisankho chapita pano ndikukagwa kusala maimpi orani otsika ndemu nchoseso munthu kapena mumimitse tiyeni tsateni ndale za makono mwina naona mochiti kukomwa enawo ndithu kondo banda dibitirire anzathu amene wamaendesa matraki akuti ndithu apanga strike chifukwa yoti malipiro awo omwe boma laika sakugwirizana nawo kodi amapangira nji strike chifukwa pa zaka 80 zaka 7 zaka 5 zomwe ndafa chaka cha sekuli strike ya matraki imathawa nawa kena ngoba adasiya serious akakutengeni ba strike kodi mapangirachi akuti ma professional truck drivers akopeza kuti paiti June magamoro onyamula akatundu sadzaenda chuma cha dziko lino amaendetsa ndiwo kwambiri fa magamoro akulu ndo manyamula akatundu osiyana mafuta galimoto tikakamba za katundu imwe timakagula kunja uja kuti abwere kuno tikakamba za mankhwala tikakamba za foja ayo kuti atuluke kayapite kuti dziko momwe munaende kunyamula chimanga fertilizer amene china chilichonse ndi amenewa ndiyeno akuti akufuna tiyambire pa anagawa paja kunatuluka mulingo onena kuti malipiro a munthu asachepere apa bomwe boma linatulutsa nde ma truck driver omwe amata international omwe amapita kunja amenewa kuyambira gamoto 30 tons kukwera mu mtunda oyendesa zimathalaki awa kamapita kunjaku amayamba kuyima paujeri pa Luzupa akayimaso pa Lilangwe akayima pa Mwanza amenewa amenewawa akuti afuna ifike pa 557,000 kuchoka pa 410,000 pomwe boma linaika poyamba boma linaika 410,000 kuchoka pa 328,000 ndewa wakuikana akunena kuti international truck driver ifike pa 557,000 pa mwezi pamene awa maloko drivers iwa akunena kuti akufuna ichoke pa 234,500 amumuno oyambira 30 tons kukwera mu mtunda ichoke pa 234,500 ifike pa 293,000 imene yosa akuikana akuikana maona 293,000 neka boma akuikana so amumunonso mwe amaendesa mafilitana ma 1 tana ma 2 tana ma 10 tana amene wa akukana 175,000 yomwe boma linaika 875 ichoka pa 100 kuchoka pa 140,000 kale akukana so akuti ngati sipasintha nkhani imene paiti June apangaso strike koma strike yake chaka chonse umachitika strike yaisi mwina ungopeza ndondomeko yabwino umosapitizira strike fa strike yanuyo mwana ukambamupyeza chidole akazazoti chidole sichimaluma olopyezera nyama kukwera kusekelera so kazaka 80 ka strike kanu kamakhala wana olopyezera strike sudi boma litekeseka peza ni njira ina yoti mukambirane na komanso nkhani yokwezera na malipiro akuluakulu ndimanena kuti zimatengera ndi kampani imwe magwira ndi phindu lomwe kampani kupanga ena zikuwayendera mmadziwa kuti awa business imayenda koma pali winanso mu business ya matruck yomweyi akupanga struggle for business sakuyipeza nesi mungamuumirize kunena kuti mtengo chifukwa chokuti akulipira mwakuti neso mundilipira omwewo timatengera phindu la kampani
mmene ikuchitikira ngati kampani yanu mmono timapanga phindu business linayo ndikumakupatsani malipiro ochepa imene nkhani ina koma sungakamuuze munthu amene akupanga struggle komabe pakupanga struggle pa business yake ija akwesesabe kuti iwe akulembe ntchito mapeto ake amanena kuti ine sindikwanitsa bambo pitani mukapaso kuvutika kapena kampani yabwe chigazo kuti ena tiachotse kuti mwina tisali ndi zikhazo zovuta so tiziyang'anaso mwina tipange specify kuti makampani awa amapanga phindu sakuyenera kulipira anthu awo ndalama yochepera 557,000 kwa makampani awawa tiyenti amvetsetseni beni chifukwa chokuti akupanga best struggle kuli wina akupanilira kutenga china chilichonse pamene kuli wina business achita kugodera maule so tikamapangaso zinthu ziganizo tiziganiza ine tikhoza kutchula mtengo kwa mapita kwa mulako wa kampani uchi akhoza kuti ine ndipanga struggle mtengo sindopeza mulipo anthu 10 anthu 6 banji muzipita kuti ndikwaniritse malipiro amene anthu 4 ndati mukavutikaso maona so peza njira yabwino yokambirana koma zoopseza strike izi pazaka 8 zonse papanga strike imakhala yawanawa ilibe ine impact inaliyonse so izo zisiyeni ingopita ndimukakambirane nawo so olatanena kuti olopaiti junipo ndikuchallenge ine olatanena paka strike izayamba 6 koloko 8 koloko over ayambiraso ati kuyenda amakhala ndogawanikatu ena so bapeza ntaji momwe ndogawanikaa kuyenda zivunaso alibe chimodzi ndatogawanika koma njira yabwino kambirana ndipo malo komanso munene kuti makampani awa ndo mapanga phindu tifikire apa musanene kuti kampani iliyonse izo ndizabodza akuluakulu munthu ali ndilole imodzi yonyamula mchenga driver ndiye mweyo mchenga ndi ndalama ngati trip kuti apeze pamwezi nemwe amuze kuti ayi uzilipira mtengo amuchotsano ntchito ziyendesa yekha ndoti munthu uchasotani avutika ndemmene chuma chikuyendera ndofuna kukambirana bwino ndikuona kuti malire akhale apa ikhale apa ena asasaluze ntchito ena asasaluze business zofunika mwantondotero apopo ndoti zikhale zikukhala bwino koma zikangochita vice versa timbaposo zina chekuno bambo Steve Kondo Banda tipumulire kai pang'ono tikheso tikubwera mchigawo chachiwiri cha programu imeneyi ya Gwede. Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo wozizira kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Kupitirira ndi programu ya Gwede tachokera ndithu kopumulira pamene ndithu timakambirana nkhani yokhudza ma truck drivers omwe ndithu akuti akufuna apange strike kamba kamalipiro komanso masapota a chipani cha UDF amene wafuna kuti MP amene Esther Jolobala achosedwe pa udindo wake mchipani chimenechi cha UDF. Apa kupitirira bambo Steve Kondo Banda boma alanena kuti silipanga postpone za economic painful solution. Tisanachite chisankho ndinkanena kunena kuti chumachi cha dziko lino chinamba kuvuta kuyambira pakale. Sikuti amene kaya wapitiriza MCB yapitiriza kaya kubwera ena musayembekezere kuti zinthu zizasintha tsiku limodzi kudzakhaso ma decisions owawa kuposaso amene mukwamva pano kudzakhalanso kuposa kuphinyidwa chithupsa kapena kuphinyidwa mafupa MCB akatuza tikuphinyani mafupa adachoka pophinya chithupsa adambofinya mafupa ndananana kuti adabwerawo ndekudali kuvina ndipipitalo ulendo kwenda bwino ulendo okena utakanika kera ku proven leadership itabwera ndekudali kuvina anthu mongona ngati kuti mawa lake zinthu zisintha ndazoti dekhani mene zinthu zilili muno chifukwa chokuti sizinthu mavuto azaka 5 yokha chumachi akuluakulu chuma cha dziko lino mavuto ake adambira pakale chilonda chake sichamasewera chonyeka
chifanya kuti chilondacho chachikulu pomweponso pali katangale pomweponso pali kuba tifuna tikhoze chumacho kuwa pali katangale tikufuna tikhoze chumacho paliso kuba tifuna tikhoze chumacho forex ikusowa so kunali msonkhano ati National Economic Recovery Plan kukambirana kuli chuma chino cha dziko lino pa ndondomeko zaka 5 zubwerazi tizipanga bwanji kuti zikhaleso mabwino so akuti meni ndondomeko itathandize kwambiri kuti mina mavuto mayankho aku mavuto achuma cha dziko lino akuti zikhala ndondomeko zovuta koma zopindulitsa mumva ndiwe zikhala ndondomeko zodani zovuta koma zopindulitsa so amanafika polankhula kumeneko so chinthu china sananeneko lokuyika timeline onena kuti kodi ikaya katundu mmene wakwera amazamba kutsika liti koma chinthu china choma kupanga focus kwambiri ndikasamalidwe kachuma komanso misonkho sikutsika siyenda mafuna kuti itsikeko komanso kuonetsera kuti ngata ngongole yathu tayika pali pa mulingo wabwino akanitsitsa kunena kuti sonkho olowa VAT sakutsitsa value added tax kapena kupanga reverse matax ena mene zilili pano fa zimene zikhoza kusokoneza ndondomeko funa bwezetsa chuma misonkho sejenda bwerachi boma sili kuchosa tax boma sili kusisa fa pakali pano boma lilikale panipani wa nkhani ya malipiro anthu ogwira ntchito kubweza ma interest angongole nkhani za pension ndipo chinthu china chokuti muzati ngongole za dziko lino zafika pa 22.4 trillion ndimamva kuti koma zomwe zikuchepetsa ndalama za chitukuko fa ndalama mopita ku chitukuko kubwezera ngongole mwachitsanzo pa khomo pano ndalama momwe mukupeza inuyo 10 kwacha koma muli ndi ngongole kwana 9 kwacha mungapake chitukuko mungaje ndimene lili dziko lathuli nthameyo tikubweza ngongole nanga sivutonso ndokuti ndalama zachokera kuti boma lukakongola kuti lilipire malipiro litakhala lili kukongola kuti lipange chitukuko chomveka jadi siziwesera phindu at least koma ndalama zake ziboma limakongola muona kuti zambirizi nizothera malawasi mbomamo za malipiro zina zilipirire pensioni chito ilipo komanso akuti kuchedwetsa kukweza mafuta agalimoto mbuyomu kunapangisa kuti boma likhali ngongole ndi anthu amene amatipatsa mafuta okwana 1.4 trillion mayo mafigalatu de akuti mumvesesa mumve mudavina pa 16 September kasi munavine akuti kulibe madulila pokoza chuma ndendende za chithupya zicho ndidakali kadakanyeka kunyeka kulipo pamwamba moto pasi moto zithupya zicha ngoti awabwira sangatchule kuti akutiphulisa zithupya enacha koma abe mchimozimozi chifukwa ngatakuzati kunena kuti palibe chidule pokoza ndondomeko ya chuma komanso boma sili kuthetsa ndondomeko chinonso yowawa yofuna kukozera chuma ni mawu akulu kwambiri tivale zilimbe afuna kuruza kuti tivale zilimbe pamene akuonanso kuti chuma cha dziko lachikoza bwanji pomatha zaka ichi si chaka nyamawa koma pomatha chaka chimodzi ka 6 months amene zaka ziwiri kumene mwina muzambe kuona zipatso zake soya bizezi sakutsika mafuta agalimoto amapande sakutsika misonkho sikuchosedwa ilipo chimozimozi so kaya munavina ubule kasi munavine tose tili mmutima moto tufa tose chani soko kaya unavina kaya ukanyerekedwa ndi chuma chizenda bwino kaya unakwiya soko ni chimozimozi tose tiketi kubangidwa affected tose ni famala economic recovery tose benefit solutions tili momwe kaya kubaje asila kadani kwa isoko sikutani sikujoka chimozimozi koma ni mawu akulu eti ndofunika kuti vali zilimbe ndidanena chisango chitachitike kunena kuti musayembekezere kuti chumachi mene chaonongekera pa zaka zonsezi ngati mmaitsala bwino program ndidakuwuzani kuti chumachi mene chilili kayapitiriza omwewa kakubwera ena musayembekezere kuti zinthu ni 3 months zidzakhala bwino abwerawo
adzayikaso ndondomeko zina zovuta zonena kuti chuma chino chikonzeke. Ndimene zilili pa khomo ndakamba kale muli ndi ngongole khomo sili kuyenda mwapeza 10 kwacha eti simumatenga 10 kwacha ijaso ndikukafuna kunjoyera mumaona nokunena kuti kodi tipange banji tikhoze ichi ndimene chuma cha dziko lino chilili pakali pano ndeno kulibe kusintha nkhani ya misonkho eya njireso yowawa boma ligwirisa ntchito koma chuma cha dziko chikhoze komano pa mapeto pa zonse imene kuti National Economic Recovery Plan ikupanga focus kwambiri ku ulimi wa makono ku agriculture kuti tisiye nkhani ya masubsidy tichepetse tipange ulimi wa nthirira wa mega farm fati katero tikhandi chakudya chokwanira chomwe china chikhala dziko muno komanso china chimene chikhala tichipita kumaiko akunja ndikutibwesera forex komanso nkhani ina yomwe ikuvuta kwambiri dziko muno ndi nkhani ya forex yomwe yukanisa kuti zinthu zidani ziyende foja amene timadalira mukaona pano zosayenda ena thunu ambirinu aliyese chomwe ndavala pano palibe kucha ku Malawi ndio yifunika forex inu maphoda zophoda zimene zozo ndi forex china chili chose aliyese ziko mulama unonga forex mwine na mangotenda amwenye naso adiberepo forex yemwe so chino ndondomeko ina ndio khuza nkhani yokopa afuna su focus ikhali pa nkhani yokopa alendo yani nkhani ya bwino tourism nkhani nandi ya migodi mining titakhala kwisa ibino chino ya migodi daika malamulo ino boma tikupindula tikhali ndalama zambiri tikamamva zaku atichani kukasiya kuti project yaikulu koma tikupindulapo chani zinthu zake zimakanga zanyisisi zibwere pambala mpanda mala zokuta kutani mbali ya manufacturing yopanga katundu koma katundu sangaende ngati magetsi akuzima amene akuzimirapo chifukwa dziko tikamanena kuti funa kugulitsa kunja zili makagula foti kunjako manufacturing anayika patsogolo ndi akupanga magalasiwa akupanga chani ife umakagula ife tikakhala manufacturing itayika patali pabwino tizipanga so zinthu kuno kumagulitsa kuti kumagulitsa kunja komanso nkhani ya digitization luso la makono ndi nkhani imeneyo vale zilimbe tifale dizilimbe bali bose bafunika ndalama basi koma kapeseke ndo ndalamayo sizili bwino chakuno bambo Steve Kondo Banda kuti makamba za fertilizer Anapolio Msombe afuna ndithu license ya fertilizer zikuti bwanji company yao Malawi amene amakonda dziko lake Malawi amene mabizinesi ake amapangira kuno Malawi amene walemba anthu ambiri ochuluka anabwera maganizo ofuna kukhazikitsa company ya fertilizer ndipo company imene inamba kumangidwa kudowa ndipo imene kuti iyambe kugwira ntchito zake April yapitayi ndipo amanena kuti ali ndi kuthekera kupanga 40 metric tons per hour kusonyeza kuti pa masiku 150 akhoza kupanga fertilizer okwanira dziko lonse lino la Malawi chitukuko cha pamwamba ndi chitukuko cha pamwamba ndekuti zomati ayi tikudikira fertilizer kunja ena akafita kubutchala kuyangana fertilizer ena akati kupanga cabinet committee ati ya fertilizer kumapita kubutchala kumapita ku pharmacy zinakatha nde akuti bungwe lina lomwe limene opereka malicense amenewo silidapase chilolezo namepa sidapatse chilolezo chokuti ayambepo kupanga fertilizer amene amayangana nkhani imene ya za nkhani za chilengedwe kuti kodi environment limachi sadapatsebe akuti ayisapanga apply koyamba adauza mukhoze zina adakhoza kuma mpaka lapano kulizi nde amene wawo opereka chilolezo chimene chichiwa akunena kuti akuti ndondomeko iyi imayendera ma stage ati angapo akuluakulu ma stage yonse mungathe kwathamangitsa ndi chitukuko ichi akuluakulu tensa makheni mtima wansanje mtima wakatangali mtima ufuna kujia pena pali ponse akuluakulu kutele kuchomwe chikuvuta chakuti akudziwa kuti fertilizer apangidwe mdziko muno amwenye amapanga supply ndapena ndale sajabu anthu andale amapeza transport business kukwera ndege ati kuyangana fertilizer akuchita katangale kupangira kampeni fertilizer kuzunza azimayi kuzunza anthu acha fertilizer akuzoti chawo palibe nde njira ina ndio pofuna kumpanga frustrate munthuyo mwamvesesa komano ngati timakonda dziko lino akuluakulu munthu ya fertilizer kupangayo tichepetsa forex yogulira fertilizer tichepetsa nkhani ya matransport amene apita kunjoka nyama fertilizer ndeto kuseva mafuta kuseva forex pamenepo alemba anthu ochuluka ntchito komanso anthu ogulitsa fertilizer wadziko muno achuluka komanso fertilizer akhala paliponse akhalanso ochipa wa dziko momwe muno zimene zonso sitikuona sitikuona ngati dziko tizigulitsa zombali na ku Mozambique ena pazobwe pazibwera kuzatenga
Tiyeni samaipeni mitima nziko muno. Tiyeni zipangana support. Anakakhala mwenye nde kumpanga support. Komano chakula ndichokuti anthu ndale ndi abwenye amajera kufeterezo mwita nditsakunja uja. Nde apapa ikuwawa, yabaya, yagunda. Koma musatero, musamulakwire munthu. Tiyeni timpange ndi support mbalawi zathu. Ngati dziko litimalikonda. Vuto lake ndikuti anthu mumakonda mimba zanu ndizokhumba zanu. Sichina kubaku akawale kwa girlfriend ndi pamowa basi akapangira ntito ati chibwezi mpaka mkafika ma MG4 basi sukuda akabata pakapaka za phindu sukuda pakathandizana masiye mwave ali ni mkazi kubangwe ali ni mkazi kwakuti ali ndi chakuti basi matama ndi pamowa akuti wachuke amalambira kuvutika mitima yoipa anthu a mitima yoipa tithandize zimene zichitukuko cha fetereza kulakwa mpase ni munthu license ife tufuna fertilizer plant company iyambe ziko muno mu April May June munthu zunapase ma step angati kumbuyo kuli andale ndamwenye amene amajana maziti zakusabu zakuzozogola akufa kuwawa pen business yayi apa sen license chebwino bambo Steve Kondo banda ditebo mwe pa apa sen license ndito chebwino program imene ya Gwede ya tsiku la lero ndi nkhani zomwe taunikira anu Apolio Mzombe amene akufuna ndithu license ya fertilizer company yawo komanso boma lanena kuti zinthu zosiyana kukhale economic painful solution pa economic recovery imene komanso ma truck drivers afuna achitise strike pa nkhani za malipiro komanso chipani cha UDF maka masupporters ake ku South Africa akufuna Esther Jolobala kuti chose ndithu mchipani chimenechi cha UDF. Ine nditi wonge nyirenda timthokoze Sumeya Chitera amene ndithu anali pa makina komanso Charles Mpinda pa kamera. Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku Area 43, Sector 3, pafupi ndi Area 43 sana, moyang'anizana ndi Thokozani Private School. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321.